Barыбызга жерене булк etpegende gele. Жеренеден жаралган асманы кең күн өмүр, аяламга таралган аба шоулан нур өмүр, жан жаныбар барына, жайнаган жер шарына жан киргизген су өмүр, барысы жердин баласы буларсыз жашоо кур өмүр. Чоқыңдан ақ мөңгіңе тұнып жатқан су өмір, тұш-тұшыңда пақтадай бұлып жатқан су өмір, тұйдап қашқа бұлақтар шығып жатқан су өмір, тұрмышта бүт қимылдар жылып жатқан су өмір, жан сергіткен тасаба жардамдашың су өмір, жан жаныбар жашоға арналғансың су өмір, жазда жайда күшінде жапырт балқи түсірге қарған жашың ой су өмір, адамзатқа керектүү заттарың бар су өмір, ажалсызға себептүү жаққаның бар су өмір, жарат болған қайыптар жалағандан айыққана, ал емес таштарың бар су өмір. Ата баба барысында бағып келген су өмір, аяламға жарқырап ағып келген су өмір, асқа таштың аралап жарып келген су өмір, асманда қанаттуларға чабыт берген су өмір, аңқаған чөл құртала қанып келген су өмір, жегіңе бос үйлер жайлап келген су өмір, желеге құлын қатарлап байлап келген су өмір, қымысындай қырғыздың қайнап келген су өмір, қызыл тасыл гүлдерің жайнап келген су өмір, қырчымбақта бұлбұлдар сайрап келген су өмір, тегізіңің ақ бұдай айдап келген су өмір, тектіріңе қайбірін чардап келген су өмір. Күн ызықта мөңгеріп күпілдеген су өмір, күткен мақсай торындайт күчіңменен су өмір, күдер тілек өзіңден үзілбеген су өмір, күжірмендер іштесе түшінгенен су өмір, жаратылыш керемет жерің ішкен су өмір, жер үстінде жашаған елің ішкен су өмір, елден шыққан ечембір гені ішкен су өмір, ел бақтына жаралған ақылман ұлы кемеңдер ленін ішкен су өмір, өзі түсіп долборын электрикестин орнорун көрүп ичкен су өмүр, техникага жан кирип темир ичкен су өмүр, автомобиль трактор темин ичкен су өмүр, аэроплан спутник абалаткан су өмүр, ай жылдызды космосту аралаткан су өмүр, ар бир кыймыл тирликке аралашкан су өмүр, адамга тынчтык досчулук самап аккан су өмүр, ашып адыр булуң бурч тарап аккан су өмүр, ушулардын баарына жарап аккан су өмүр. Жерден чыккан кудуктун ачкычысың су өмүр, жеп ичкен бүддамдын таттуусуң су өмүр, жүрөктүн кан тамыры какчысысың су өмүр, жер үстүндө жашоонун бактысысың су өмүр, кадырласаң ардактап жыргатасың су өмүр, кампа толо кырмандан кырдатасың су өмүр, халкыңдын ток курусагын ырдатасың ой су өмүр, кара ниет жалкоону кууратасың су өмүр, карыңаң алгандың ыйлатасың су өмүр, караңгыны күндүздөй нурдантасың су өмүр, карып аягып келесиң жылганчасың су өмүр, кайрып калкың көл кылды бир канчасың су өмүр. Суу менен өмүр жашарат, суу менен өңүң тасарат, баратсаң өтсөң суу бойлоп бактарак боюн жасанат, баардык оокат тирилик байкасаң суудан жасалат, кургакты суусуз жеп көрчү кулкунга барып такалат, чындыгы жашоо суу менен, чымчыкта суусуз жашабайт, касанда суусуз кайнабайт, казырдөк суусуз чардабайт, кургак чаңызып жерлерге кулкунуп гүлдөр жайнабайт, кубул түбүнүн таңшытып кул талга булбул сайрабайт, аскадан акса жаркырап айлы түнде шарқырап, күзгүдөй өңү туптунуп, күмүштөй болуп жалтырап, күйүкпейт да чарчабайт, күнү түн агатқанчылап, күкүктөп кирген кесинде, күйүүсүнөн адам калтырап, көрүп берген шаар кыштака, карачы күйгүзгөн нурлуу шамчырагы.
Su karvay jerde dam bolboyt, su jaygan jerde çaң bolboyt. Sur bulut kalın orolup, suuk gün jabay kar bolboyt. Süskülep kıyan sel jiribey, say jegin urap jar bolboyt. Atırılıp akbasa, ağını suunun şar bolboyt. Adırdın çöbü bolbosa, aralap ottop mal bolboyt. Ar türlü güldü sor bosa, arda tatlı bal bolboyt. Alamda jaşoo tirilik akkan susuz can bolboyt. Çınarsız vakta görüp bolboyt, çıkpasa jalın ört bolboyt. Jamgır jağıp su jaybay, jaykalып ösen çöp bolboyt. Aralap ottop çöp jebey, arıktap maldan et bolboyt. Tatıtıp suga göylöbey, talkandı kurgak jep bolboyt. Tamşantkan türlü tamaka, tasa su koşpay eç bolboyt. İmarat korov jay salsaң, ılay kış bolboy bek bolboyt. Intımagam get biritpey, rızkı taalay kes bolboyt. Işın çakjal jumuşu, ıldamda bolboyt, kes bolboyt. Hazırkı jırgal zamanım, kaadasın nurlu jarına, halkım qarap tursaң göz toyboyt. Köl bolsaң ördök kaz jırgayt, köl küldöp çatsa saz jırgayt. Könöktөp jamgır kuyganda, köy kölüp jaşıl bag jırgayt. Күн тийip көкмүс erise, küpülde ösen taşkındayt. Kırgızdan ukmuş yerleri var, kımbattap karı jas sыйлайт. Көрктүү соңкө sarçelek, көрбөсө кумар жасылбайт. Күнгей тескей гүл жайнап, күкүк түнүнү басылбайт. Күткөнүм берген дегенсип, күл кайыр желге башыргайт. Кайнап чыккан арашан, кара шороң ак суунайт. Кардыңа жаккан дары суу, кабагың бүркөп аздырбайт. Kağlaşınçın içe veri, kara gönül mas kılbayt. Eçen türlü kurortu, ez alsa kara jaş jırgayt. Bolgomumda yerlerge, emgekçilerin baktındayt. Toğlorun içi keremet, toltura sırın jaşırbayt. Totu ısındı kulkunup, toluk jay keste jarkırayt. Tumansız tunup kerimsen, tuş-tuştan sokkun atırdayt. Orgup çıkkan taş jarıp, tepigin oştoğu jaldan apsırdayt. Ornotkan kurgan eçkim jok oylonu adam baştırmayt. Alamdan eçen elleri var, ağını tasa suuga sar tamçısın bekir sarp kılbayt. Taalaylı bizdin alatuva, halkın tarıkın aysa söz suybayt. Sulardın neçen türü var, suktангандарың bilip al. Adırdan akkan bulaktın akımday şaң düğünü var. Arkırap kebir çoң suunun, atan töң akçı sürü var. Jaylonun suusu gök kaşka, jakalay çıkkan çöp başka. Jayılsa malдар şiberige, jan baştayt koyçu gök taşta. Tasa su jutsaң jan sergit, tangdayın katsaң attapta. Düştükte şerbet su menen, düşümdü bulu takbakta. Düşüngen janga su baylık tübölük dedik maksatta. İlgeri sular paydasızdan işteten albay aylasız. İңирдей kara gök bolup taңirimde bakkan saydasız. Öyüsten eldir kattaşpay, ölürüm bilip atbaspay. Ögüzdey taşlar kaldırap, öydeden ıldı top taştay. Köpüre kurup salanbay, körüşüp koldur alalbay. Kököle uçup kattaşı, kөгüçken menen jagalmay. Külçörö geçken ürgöçtün, küysünen adamda ayalbay. Kartnarın baştap köp dayra, kança jılaktı bağlanbay. Karaçın emin el güçün, kara tıvaңtaң jer yüzün. Köpregeçleri kuruşu körkten tüp koygan belgisini. Em baş sular emi jok, el güçüne bağınbas. Eselden suunun atıllık, emese gerek kadırlaş. Su tügönüp gün bütse, degen söz bar жаңылбас. Bir kabaltın bir tamçı, suğa bolot ayırbaş. Bileli suunun kadırın, büttüğüne sıylayt ağımın. Biz emez ata babalar, biyiktip aytkan tarıgın. Elektr kurup kuvattı, el jerge verdi jarıgın. Kanaldın salıp kançasın kaltırdın eskin arıgın. Köngüldü şaңdap ergitip, kölünden aydap kayıgın. Kayırmak salıp jeektep, karmasan kızık balıgın. Biz emes bakada çarda oynaşot, barıktap suunun balırın. Kança gün aysam tügönbeyt kadırın suunun baylığını. Jerimgen suları göbürgende, jemişler bışıp tögülgen. Makmaldu jaylov törümgen, maldarın onap semirgen. Maktasa maktoo jaraşkan, manılı ısık kölümgen. Düğününün bulun burçunan, kövelder gelip çömülgen. Den soğluk çıngap al jaşarıp, kaytışkan jirgap kölümden. Isıp köl suunun enesi, rıska balkıp denesi. Baldarın taşı üstüne, barata tüsüp kemesi. Barıktap suunu sıylaylı, barınan aytam gengeçte.
түбөлүк жашоо субайлык түнү жанга керектүү атактуу көлүм баштагы эмиң айтылсын башка жактары ондогон жаңы көлдөрдүң орно түбелим таштады оргуган кочкор чоң суусун орто токой сактады саймадай кооз түрлөнтөт сары өзөн чүйгөң акканы таластын аяк жагында таанышат элим капканы капканын ичи толтура калкылдап суунун жатканы канатташ казак элинин кызылча түрлүү эгинин канча бир жерин бакканы токтогул кеси белгилүү тоо койнунда шаар орноп илиштин шамын жакканы иштеген мындан өлкөмдүн эмгектин баатыр алттары күрп сайган бар атанын кабарың элде макталуу атактуу кештин суулары ат башын арын баш жагы ак бура суусун байлашып аңтарып зоолор асканы оштогу бапан жаңы көлө элим орнотуп жаңы жатканы каккандай согуп жүрөгүң алгашкасы өмүр мүрөгө каргалың түссө мөңгерип капчыгай толоң үйөрү каптасаң айдоо талааны калбастан чыгат түгөлү кол арык жасап суу байлап кор болсоң элдер илгери азыр биз өсүп жетилдик каналдын канча түрлөрү кашкасы убакса жылгадан кадырлап элим сыйлаган калкымда түрлүү жандар көп кара ниет бир наадан күлдүү журт сыйынып таанышкан күмүштөй сууну булгаган жоосуну курган мындай жолотпос керек бир кадам көп элдер көлгө тамшанат көрсөм деп абдан зар самак көңдөй баш дебир көпкөндөр көл жейке барын алып барат көңтөрүп ичип бошотуп шишесин чагат талкалап байкабай басса жаш балдар буттарын тилет канталап баатырлык жумуш кылгансып анан басышат кызуу чалкалап баркына суунун жетпесең булар барбасын көлгө кайталап суу бойлоп көңүл ачкандар сурарым сенден жаш балдар саймадай гүлдүң аралап салкында ойноп баскандар суктанткан жаратылышка суук кол салып жаткан бар тоюшуп алып арака торпок баш кебир мастары бар токоюн кыркып күйгүсүп тонналап арак пийип ичип топостой болуп жаткандар өчүрбөй чогун ташташып өрттөнүп кырчын жашталдар өпкөсү жоон көккөндөр өт ашынып кеткендер ушундай өлкөгөн элге жаттар бар ас келгенсип алгылып агын суунун чаңгылып балыгын сусуп алышка башына дары салдырып атасын өчү барчылап аманалы жардырып айбанда мындай иш кылбайт адашып жүргөн каңгырып акмактын ишин көргөн жан атышат ичин кайгырып жериң сенин бир балык жегинде жатса миң балык сугалактык жарабайт суу байлыгын сыйлайлык сулуулук жаратылышка суук колду сунбайлык жалтырап аккан тунук суу жаш келиндер угуп тур жалаяк кирди жуубайлык этектен элдер суу четеси жоктук кылбайлык кыргыздын жерин карачай кыркалай толуу саласы капчыгай толо суулары катары менен саначы те каркырага канатташ сары жаз суусу канаттуу сан жеткис байлык жаратчу сабалап агып аралап саймалайт күнгөй тарапты курбака жылаан жаткан жер кулкуну куурап каткан жер куюлса сары жаз суусу кулкусун ачат катмар жер босоргон жерлер көп болот болжолсуз байлык көп болот тарказа жастын суулары таштын да үстү чөп болот тамыры жерге жайылып талдарак өсүп тез болот табигый жаратылышкаңа элим таң калып карап көчтөдү сары жаз суусу жаңыдан сапаты күчтүү абыдан тосмо көл болот бир канча тоолордон бөгөп салынган токтолбой агып бир жагы толкуган көлгө кайрылган тоо суусу келип кошулса көгүлтүр көлүм жаңырган көбөйбөйт деп өксөрбөйт көлөмүнөн өскөрбөйт ушул бир калыптагыдан илимдүүлери сүүлдеп бул иш жүзүнөн табылган Туылып көзүң өткөнчө туугандар турмушта керек төрт нерсе. Аба нурдун суу өмүр аларсыз болбойт эч нерсе. Адамдын тулку денеси 90дан канча процент суудан турат текшерсе, андыктан сууну баттайлы ал күчүбүз жеткенче аккан суунун байлыгын айта берсе көп нерсе. Ал эмес чолпон менен Марска да эгерде сууну жеткирсе, жайкалып гүлдөп кулпунуп анда жашоо болмок өткөрсөң.